No ntes laib kooj los noj ntawm tes xeem npais tus qaib na. Cov los nyob hauv tsev thiab. Yog qaib qus Yawm Seej no Yawm Seej heev na, yog txog caij khav mas zoo cuab heev no koj tus no. Seej heev na, yog li koj tus no yog txog caij khav mas yeej tso laib poj xeem npais tus qaib na yom. Tso tshav puam no ces ntawd thiab los noj. No txog caij cuab ces zoo dib heev koj tus no. Pub kom zoo khav xwb, tsis seej no mas yeej khav ntau. Qaib tej tug qaib tom ib twb khav tsis, twb tsis tau seej npaum no. No tias qaib qus ib puas xiam seej no ces seej heev. Npaum kawg no tsis tau qua li npaj siab. Saib yuav cuab rau 2023 no na, hauv twg yog qua thiab cuab no. Txog caij qaib qus qua no mam li rov qab thaij nej saib dua na. Saib qaib qus ib puas xiam seej tiag tiag na, noj kab ntawm tes xeem npais koj tso tej hav nroj no nws los sawv ntxov koj muab tso ces koj rau mov hauv tsev los noj mov hauv tsev xeem npais na tus qaib qus na.